Zebra adalah mamalia herbivora yang tergolong dalam keluarga kuda-kudaan. Setiap zebra memiliki pola garis yang unik pada tubuhnya. Pola tersebut mirip dengan sidik jari manusia, sehingga tidak ada dua zebra yang memiliki pola garis yang sama. Zebra memiliki bulu berwarna putih dan hitam. Pola garis-garis hitam kontras pada tubuh putih mereka membantu dalam kamuflase dan menjaga zebra tetap sulit dikenali oleh predator, seperti singa dan cheetah, di padang rumput. Ada 3 spesies zebra yang dikenal, yaitu zebra bergaris, atau juga disebut Equus quagga, zebra gunung atau juga disebut Equus zebra, dan zebra grevi atau juga disebut Equus grevii. Masing-masing memiliki pola garis-garis yang khas pada tubuhnya.